Hello, Shalom. G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma co ha hk'oˆ lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ February ha pa 11 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 20, ka naˉ 12. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo co zuhˬ ha zuhˬ g'a chehˇ tuˬ, nawˬ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yawˆ yan yan te-oˆ. Awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yan-oˆ. Awˬliˇtawˇhkawˇ 10 hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ shawˉ peuˬ teˇ shawˉ henˇ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ hkuiˉ puiˍ ve awˬ hkawˇ, ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha htaꞈ nawˬ oˉ k'oˍ maˇ g'a pui. Shaˉ hoꞈ htaꞈ nawˬ maˇ g'a te, oˉ k'oˍ kaꞈ maˇ g'a pui. Ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ nawˬ maˇ heˆ heˆ ve awˬ hk'aw lo maˇ g'a hkanˍ. Shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve tehꞈ nawˬ g'a dawˇ nawˇ ve k'oˆ ve, awˬliˇtawˇhkawˇ chi ve awˬ hkawˇ awˬ hk'a leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬliˇtawˇhkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha leh ngaˬ hui awˬ kaˍ lo g'a ce ka tuˬ ve, g'a na yuˬ tuˬ ve, g'a yeˬ chehˇ tuˬ ve awˬliˇtawˇhkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yan te k'oˆ leh, oˇ 10 hkawˇ hk'a gaˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e, awˬ chawˇ awˬ paˆ, chaw yaˇ chawˇ chawˇ awˬ kaˍ lo ngaˬ hui cawˬ kuiˬ cawˬ cawˇ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve, a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ g'a te, maˇ g'a te k'oˆ ve, ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha nawˬ maˇ g'a cawˬ piˇ. Shaˉ hoꞈ htaꞈ nawˬ maˇ g'a te, oˉ k'oˍ kaꞈ maˇ g'a pui. Ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ nawˬ hk'e le maˇ k'oˆ guiˇ. Shinˉ nyi teˇ nyi daꞈ ve kehˬ ve awˬ nyi tehꞈ nawˬ g'a dawˇ nawˇ leh kanˉ maˇ g'a te, maˇ g'a te, maˇ g'a te k'oˆ leh, tawˍ ve tsuhˇ ve teˇ hk'a biˇ cawˬ a kaꞈ, chi teˇ maˬ gaˬ leh chaw yaˇ chawˇ chawˇ gaˬ leh, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo co zuhˬ ha zuhˬ g'a chehˇ tuˬ nawˬ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yawˆ yan yan te-oˆ k'oˆ ve, taˍ te tcuh laˇ-oˬ ve yoˬ. Te-oˆ k'oˆ ve g'a te tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ na lo ve teˇ hpaˍ g'a ce ka tuˬ ve, g'a jaw hpaw-e tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ htawˇ, chi teˇ hkui uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh g'a te tuˬ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve k'o, ka tiꞈ G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ hpehꞈ leh, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ hpehꞈ ve, co zuhˬ ha zuhˬ g'a chehˇ tuˬ ve awˬ bon teˇ maˬ g'a tuˬ awˬ hk'a leh, awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yawˆ yan te-oˆ k'oˆ ve htaꞈ na yuˬ-a k'o, awˬ bon oˇ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve. Oˇ k'o, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hk'e k'oˆ laˇ ve cawˬ le k'oˆ k'o, Oˉ k'oˍ pui liꞈ ka naˉ ve 20, ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ hkeun ve chaw htaꞈ g'a tiˉ pehˍ piˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ suh keunˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha ve awˬliˇtawˇ hkawˇ hk'aˬ ma heh leh le, awˬ pa awˬ e htaꞈ hkeun ve k'o, g'a tiˉ pehˍ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve law. Lehˬ, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 21 maˬ, ka naˉ 17 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, awˬ pa awˬ e htaꞈ hkeun ve htaꞈ, hkeun ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, g'a tiˉ pehˍ ve yoˬ ceˇ. Awˬ pa awˬ e htaꞈ maˇ g'a hkeun, hkeun k'oˆ lehˬ g'a tiˉ pehˍ tehꞈ tehꞈ yoˬ k'oˆ ve. Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 21, ka naˉ 18 te leh, 18 te leh 21 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ htaꞈ, awˬ pa teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve yaˇ paˍ haiˬ jaˇ leh hk'aˬ ma jawꞈ maˍ piˇ ve htawˇ, yawˇ ve tawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve k'o, yawˇ lehˬ yaˇ oˇ ve htaꞈ venˇ hk'aw lo ve awˬ hoˉ awˬ naˬ hui geh g'a shiˍ veu piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ chi hk'e g'a k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaˇ chi lehˬ, ngaˬ maˍ piˇ ve tawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ. Yawˇ lehˬ hpu htaꞈ hk'e le yehˇ baˬ leh tzuhˬ bvuhˆ paˍ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ g'a k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ htaꞈ haˉ pui g'a baˬ pehˍ ve yoˬ. Haiˬ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ chi hk'e g'a te yuˬ baˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ hk'a g'a kanˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a peu-eˬ kawˆ jaˇ tuˬ yoˬ. Awˬ pa awˬ e k'oˆ hkawˇ yaw hkawˇ maˍ hkawˇ maˇ na k'o, awˬ pa awˬ e maˇ te luˬ kaꞈ, awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ geh shiˍ k'ai leh, awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ haˉ pui g'a baˬ pehˍ ve chi hk'e chaw hkawˇ maˇ na ve, awˬ pa awˬ e hkawˇ htaꞈ maˇ na ve, awˬ pa awˬ e kaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan te ve chi hk'e ve awˬ suh keunˍ ve k'o, haˉ pui g'a baˬ pehˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e htaꞈ mvuh jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo G'uiˬsha yuˬ teh taˍ laˇ ve chi htaꞈ shaˍ tiꞈ te heuˆ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ, ka naˉ 1 te leh awˬ hk'aw lo, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ve awˬ pa awˬ e ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ-oˬ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e te cawˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le nawˬ awˬ pon daꞈ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tuˬ, nawˬ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yan yan te-oˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo tawˇ chi teˇ hkawˇ lehˬ, ka tiꞈ piˇ ve tawˇ awˉ lawˉ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve ceˇ. G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ-a ve tawˇ awˉ lawˉ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Awˬ pa teˇ hpaˍ-oˬ, a shu yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma zuhˆ tuˬ taˇ te. Nawˬ hui yaˇ hu duˬ hui ve awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve hk'e, yawˇ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ leh sheh k'ai piˇ-oˆ. Awˬ pa awˬ e kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ awˬ pa awˬ e htaꞈ g'a yawˆ yan ve hk'e le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ awˬ pa awˬ e awˬ hk'aw lo hk'a leh g'a maˍ g'a sheˆ piˇ ve. Kawˇlawˇsehꞈ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ-oˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui chi hk'e te ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nyi ma cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ chaw ka tiꞈ piˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve pa taw, awˬ pa awˬ e hpawˇ lo awˬ vuiˬ cawˬ ve hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpawˇ lo kaꞈ awˬ vuiˬ cawˬ ve, awˬ vuiˬ nyiˇ maˬ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ vuiˬ awˉ lawˉ peu teˇ maˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpawˇ lo awˬ pa awˬ e htaꞈ caˉ daꞈ leh aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Teˇ maˬ, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ g'a yawˆ yan ve yoˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a piˇ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e hkawˇ g'a na ve, awˬ pa awˬ e hkawˇ g'a na ve, awˬ pa awˬ e htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ ve chaw g'a hpehꞈ ve chi ve a shu yaˇ le. Haiˬ jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi ve a shu yaˇ paˍ yaˇ miˇ le. Yawˇ ve awˬ pa awˬ e a shu le, maˇ maˍ maˇ sheˆ ve leh laˇ k'oˆ laˇ k'o leh, awˬ pa awˬ e mehˆ hpfuhˇ htaꞈ haˉ hkui mvuhˇ sho shehˍ ve hk'e le hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, cheuˬ jaˇ ve pa taw, maˍ sha jaˇ pa taw, po htoˇ chi hk'e ceh cheuˬ cheuˬ ve, hk'e ceh ceh kaꞈ daꞈ ve, a shu ve yaˇ le k'oˆ leh, awˬ pa awˬ e ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ cawˬ piˇ g'a ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ hk'a shuˍ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ leh, Yoˇsehꞈ ve awˬ pa a shu le Yaˍkoˆ-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve awˬ pa yoˬ. Chi hk'e le ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ kaꞈ Yaˍkoˆ htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan piˇ ve hk'e le, Yaˍkoˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a taˉ ve yoˬ. Shu mvuhˇ shu miˬ hk'aw, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇ miˬ hk'aw, a shu htaꞈ pa taw le k'o, yawˇ ve yaˇ paˍ Yoˇsehꞈ htaꞈ pa taw yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yan yan te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa awˬ e htaꞈ dawˇ nawˇ piˇ leh, awˬ pa awˬ e ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ sheˍ le mehˆ hpfuhˇ cawˬ tuˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ hk'a biˇ awˬ vuiˬ cawˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ pa awˬ e ve bon htaꞈ g'a dawˇ nawˇ ve yoˬ. To nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ uiˍ la ve chi a ciˉ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. To nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ maw maw maˇ heˆ ne. Aˉ hk'aw lo hu taˍ ve g'aˆ teˇ hpaˍ awˬ yehˇ paw htaˇ hk'aˬ maw maw maˇ heˆ. Awˬ yanˇ hk'aˬ maw maw, cuˇ maˇ dawˬ cuˇ maˇ taw, hk'aˬ maw maw maˇ haꞈ shaˉ, yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ teˇ ceuˬ k'oˆ ve chi awˬ pa awˬ ceˬ g'a te jaˇ. Awˬ e ve awˬ suhˍ hpehꞈ ve cuˇ g'uiˬ kaꞈ g'a dawˬ ve, awˬ pa awˬ e htaꞈ kaꞈ zuhꞈ tuꞈ piˇ lawˬ ve, awˬ pa awˬ e zuhꞈ mehˍ htaˇ k'o yawˇ g'aˇ hteꞈ tu leh guiˇ ve, naˍ laˇ gawˬ la k'o awˬ pa awˬ e awˬ pa chehˇ leh g'a haꞈ shaˉ ve awˬ ceˬ g'a te piˇ jaˇ ve chaw, chaw yaˇ teˇ ceuˬ. Chaw yaˇ maˇ haꞈ shaˉ daꞈ k'o, chaw yaˇ nyi hk'a gaˬ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ pa awˬ e haꞈ shaˉ daꞈ jaˇ ve pa taw, naˬ ve a kaꞈ, kaˆ ve a kaꞈ, nehˆ ve a kaꞈ, naˬ beuˬ a hk'a peuˬ peuˬ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui chaw heh vaˇ heh hpehꞈ ve pa taw maˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ daꞈ jaˇ ve pa taw ngaˬ hui yaꞈ nyi chaw hpehꞈ chehˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e mawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ ceˬ te taˉ laˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ ceˬ hk'a dehꞈ k'awꞈ te piˇ tuˬ, haꞈ shaˉ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw mawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ ve leh yaˇ ehˉ htaꞈ haꞈ shaˉ ve tiˉ k'o maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui nyi ma g'a dawˇ zuhꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ chiˉ maˇ shiˍ ve htaꞈ ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e shiˍ ve teˇ hpaˍ chaw, nyi ma hk'aw teˇ chiˉ maˇ dawˇ leh hu uiˍ laˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e chaw mawˇ hpehꞈ la htaˇ, yaˇ ehˉ hk'e k'awꞈ hpehꞈ la ve teˇ chiˉ maˇ shiˍ-o ve htaꞈ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ te leh g'a haꞈ shaˉ piˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o awˬ caˇ ve kaꞈ maˇ caˇ sheˍ k'oˆ la ve le. Maˇ caˍ laˇ sheˍ k'oˆ la ve ngaˬ hui chaw mawˇ chi awˬ taˇ k'oˆ piˇ, taˇ deˇ piˇ, na g'a piˇ. Ngaˬ hui chaw mawˇ yaˇ ehˉ teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ a ve htaꞈ dawˇ nawˇ, ngaˬ hui chi hk'e te uiˍ la ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh chaw mawˇ htaꞈ awˬ bon dawˇ nawˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo loˍ ve hk'e le hk'a leh nyi piˇ, ga piˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ loˍ jaˇ mehˍ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ pa awˬ e ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ pa awˬ e htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ tcuh piˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ maˇ leunˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ aˉ ceˬ ha hpehˇ ve k'oˆ ve le, mvuhˇ haw te leh hpehˇ ve, aˉ caꞈ hkeh te leh hpehˇ ve, aˉ ceˬ ha hpehˇ ve k'o naˉ ngaˬ hui laˇ awˬ hkawˇ mvuhˇ haw laˬ hpawˇ a te tawˍ daꞈ leh hk'a te hpehˇ taˆ ve, yawˇ ve aˉ caꞈ hkeh chi g'a hpehˇ ba ve, hpehˇ peuˬ hpehˇ peuˬ ve. Mvuhˇ hpe-oˬ taˆ e tcuh gaˇ k'o, aˉ hkeh k'awꞈ g'awˬ hk'awꞈ piˇ k'o, mvuhˇ hpe g'aˇ hteꞈ cawˬ taˆ e ve, k'awꞈ hpehˇ piˇ k'o, oˇ vuiˇ kuiˬ k'awꞈ k'ai ve, k'awꞈ g'awˬ hk'awꞈ piˇ k'o, mvuhˇ hpe k'awꞈ taˆ e ve, chi hk'e te ve. Chi pa taw, aˉ ceˬ ha mvuhˇ hpe lo g'aˇ hteꞈ taˆ e tuˬ awˬ pon k'oˆ ve chaw, yawˇ htaꞈ g'awˬ hk'awꞈ laˇ ve aˉ caꞈ hkeh chi ve cheˆ a maˇ hpehꞈ. Cheˆ a k'o leh, oˇ mvuhˇ hk'aˇ suh te leh mvuhˇ miˬ chaˇ awˬ ce ve teˇ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, aˉ ceˬ ha, oˇ ngaˬ aˉ hkeh chi g'awˬ laˇ pa taw, ngaˬ chi mvuh mvuh taˆ e maˇ gaˬ tehꞈ yawˇ ca dawˇ k'o leh yawˇ hpiˇ oˬ ve. Chi pa taw, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hkawˇ maˇ na, ngaˬ pa ngaˬ e pa taw ngaˬ hui chi hk'e hpehꞈ ve, ngaˬ pa ngaˬ e pa taw ngaˬ chi hk'e hpehꞈ cawˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ hpiˆ jaˇ mehˍ. Awˬ pa awˬ e htaꞈ taˇ dawˇ yaꞈ. chaw bon chaw maˇ mawˬ. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve teˇ mehˆ, ngaˬ hui htaꞈ uiˍ gaˬ mvuh gaˬ tcuh laˇ ve yawˇ aˉ caˆ hkeh g'awˬ hk'awꞈ laˇ ve hk'e le te laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ htaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. Awˬ pa geh hk'a cawˬ ve awˬ shiˉ k'oˆ ve chaw, yawˇ ca keu-a ve mawˇ maˇ heˆ, awˬ pa ca keu-a ve mawˇ. Yawˇ g'awˬ hpu lawˬ chiˇ leh yawˇ hk'aw yawˇ taˇ peuˬ te k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pa lehˬ piˇ-a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, awˬ pa ve aˉ g'uiˬ ha hawˆ maˇ chehˇ, awˬ pa awˬ e hkawˇ maˇ na gaˇ, yawˇ hk'aw te toˇ gaˇ ve chaw awˬ leh meuˇ htoꞈ ma hpehꞈ law le. Tuꞈ lonˉ g'a hpfuhˇ-e ve yoˬ. Meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la ve hpu shi g'a maˇ k'awꞈ cawˬ ve, kanˉ te kuiˬ maˇ cawˬ ve, vaꞈ g'a hawˇ ve awˬ hk'ehꞈ hk'a gaˬ gaˬ la ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ pa awˬ e hkawˇ maˇ na leh nyi ma uiˍ ve hk'aw hk'a te k'ai ve teˇ hpaˍ lehˬ, taˇ tuꞈ lonˉ htaꞈ g'a hpfuhˇ tehˬ tehˬ yoˬ. Yaꞈ pa taw awˬ pa awˬ e hkawˇ hk'a dehꞈ na yuˬ, awˬ pa awˬ e hkawˇ htaꞈ na yuˬ k'oˆ leh miˬguiˬ hk'oˆ bon shiˉ yoˬ. Taˇ tuꞈ htaꞈ maˇ hpfuhˇ. Yaꞈ pa taw awˬ pa awˬ e hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh awˬ pa awˬ e htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve hk'e awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e mawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh awˬ ceˬ te piˇ. Veuꞈ k'aˇ kehˬ kehˬ lehˬ g'a veuꞈ tuˬ hk'a dehꞈ tsuhˇ feuˉ piˇ. Mehˬ mehˬ g'a caˇ tuˬ hk'a dehꞈ te caˍ piˇ. Caˇ sheˆ puiˉ ve pa taw k'awꞈ peꞈ aꞈ k'awꞈ hpehꞈ leh hk'a dehꞈ nyiˉ caˍ piˇ. Yawˇ hui ciˍ maˇ cawˬ ve, yawˇ hui awˬ g'uiˬ mehˬ leh hkuiˉ lehˬ ve htaꞈ loˍ ve, shaˍ teˇ hpaˍ g'aˆ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ cawˇ cawˇ leh hk'a dehꞈ taw leh hk'a dehꞈ nyiˉ taw piˇ, awˬ ceˬ te piˇ. Oˇ hk'e ceh ceh te tuˬ maˇ loˍ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ hk'aˇ yawˇ k'ai puiˉ laˬ puiˉ ca puiˉ dawˬ puiˉ ve k'o, yawˇ vuiˬ caˇ tuˬ ve hpu shi kaꞈ hk'a dehꞈ piˇ. Nawˬ piˇ-a ve hpu shi yawˇ maˇ vuiˬ caˇ gaˇ leh yawˇ ve awˬ haiˬ leh teˇ g'aˇ yawˇ lawˬ piˇ gaˇ kaꞈ lawˬ piˇ piˇ. Oˇ ve yawˇ ve nyi ma yawˇ ve yawˇ te gaˇ hk'e te piˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve awˬ pa awˬ e shu htaꞈ te piˇ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ hk'a dehꞈ g'a ga piˇ ve, ngaˬ pehꞈ shaˍ piˇ-a kaꞈ yawˇ maˇ vuiˬ caˇ awˬ haiˬ tiˉ piˇ ve, ngaˬ veuꞈ k'aˇ veuꞈ feuˉ kaꞈ yawˇ maˇ veuꞈ yawˇ ve awˬ haiˬ tiˉ piˇ ve k'oˆ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ-oˬ, oˇ ve awˬ nawˬ kanˉ maˇ heˆ, nawˬ pa nawˬ e ve kanˉ. Nawˬ te piˇ tuˬ cawˬ ve awˬ nawˬ hpu cawˬ k'o hpu taˇ hk'a dehꞈ caˍ ga piˇ ga piˇ, hkaoˍmonˇ cawˬ k'o hkaoˍmonˇ hk'a dehꞈ vuiˬ caˍ piˇ. Veuꞈ k'aˇ cawˬ k'o veuꞈ k'aˇ hk'a dehꞈ feuˉ piˇ. Yawˇ geh lo hpu kaꞈ veuꞈ k'aˇ kaꞈ caˇ tuˬ kaꞈ iˉ shiˍ hk'a biˇ cawˬ haˍ piˇ. Yawˇ caˇ gaˬ k'o caˇ, maˇ caˇ gaˬ leh shu yawˇ shu aꞈ lawˬ caˍ piˇ gaˇ kaꞈ yawˇ aꞈ loˍ yoˬ. Oˇ ve hk'a gaˬ nawˬ taˇ k'ai. Nawˬ oˇ ve hk'aw gaˬ-e tuˬ ve maˇ loˍ. Ngaˬ hui a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ hk'a dehꞈ ga piˇ ve, caˍ piˇ taw piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ bon kanˉ taˍ te ve awˬ yanˇ htaˇ, aˬ puˍ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ cawˬ maˇ. Teˇ g'aˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha pa peuˬ k'o, aˬ puˍ htaꞈ vuiˬ caˇ tuˬ ve hpu g'a ga piˇ ve, teˇ yehˬ hk'aˬ ma hk'aˬ ma k'oˆ leh taˆ cheˆ piˇ-a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ paˍ teˇ yehˬ cawˬ ve tuˬ jaˇ, yaˇ paˍ chi chi hk'e ceh kaꞈ maˇ piˇ laˇ gaˇ k'o, maˇ piˇ laˇ ve, ha pa peuˬ kaꞈ maˇ piˇ laˇ, ngaˬ k'o vuiˬ caˇ law ve, teˇ hkui teˇ hkui ca k'oˆ maˍ laˇ ve. K'awꞈ nawˉ gaˬ leh awˬ pa kaꞈ lawˇ puˍ kaꞈ suh ve yoˬ. Maˇ maw maw gaˬ leh, awˬ pa teˇ g'aˇ chi hk'e k'oˆ ve yaˇ paˍ kaꞈ naˬ la ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o yawˇ kaꞈ suh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ. Oˇ chaw mawˇ hpehꞈ ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ nyi ma taˇ beuꞈ tcuh, taˇ hkui tcuh tehˬ tehˬ te mehˍ. Awˬ pa awˬ e hkui laˇ ve chi tcuhˆ tehˬ tehˬ ve yoˬ. Nawˬ maˇ suh sheˍ htaˇ nawˬ g'a hpuˇ ve nawˬ. Yaꞈ taw ngaˬ hui ve chaw mawˇ awˬ pa awˬ e htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve, caˍ piˇ taw piˇ ve, ga piˇ ve k'oˆ ve chi awˬ vuiˬ taˇ dawˇ, awˬ vuiˬ taˇ hpehꞈ piˇ. Ha lehˬ ha k'a ve hk'aw lo hk'a dehꞈ te piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chaw mawˇ haꞈ shaˉ kuiˬ yehˬ taˇ cawˬ tcuh. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ haꞈ shaˉ ve tiˉ k'o cawˇ-a. Awˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ-a kaꞈ chaw mawˇ chehˇ kuiˬ lo ca shiˍ teh ve taˇ te ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ. Oˇ hk'e te k'oˆ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ maˇ na yuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ piˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw co zuhˬ ha zuhˬ chehˇ gaˇ k'o, awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yawˆ yan yan te-o k'oˆ-a ve law, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ cawˬ ve. Awˬ pa awˬ e htaꞈ kaꞈ maˇ yawˆ yan leh, awˬ pa awˬ e mawˇ la laˇ k'o, aˉ hk'aw chehˇ leh maˇ chehˇ tcuh gaˇ leh, oˇ chaw mawˇ chehˇ kuiˬ ca haꞈ shaˉ ca teh ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ lehˬ, hkeu ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e le ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ taˇ hpehꞈ tcuh tehꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpawˇ lo te piˇ g'a tuˬ ve htaꞈ te piˇ g'a tuˬ ve htaꞈ ngeh chaweh awˬ htoꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Peuˬ k'o, awˬ pa awˬ e hpawˇ lo k'o kaꞈ aˬ htoꞈ ma awˬ vuiˬ k'awꞈ cawˬ sheˍ le. Awˬ pa awˬ e kaꞈ awˬ vuiˬ cawˬ ve mehˍ. Awˬ lawn teˇ maˬ awˬ pa awˬ e hpawˇ lo k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ caˍ piˇ taw piˇ leh maˍ piˇ shawˉ piˇ tuˬ, maˍ piˇ sheˆ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˉ lawˉ peuˇ ve saˍ laꞈ lehˬ awˬ pa awˬ e yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ g'aꞈ shiˍ gaˇ k'o, awˬ pa awˬ e geh tiˉ na ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˇ g'a hkaˇ g'a kaˇ ve liꞈ hkawˇ kaꞈ awˬ e ve liꞈ hkawˇ yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaˇ nawˬ iˉ ve yawˇ kaˇ ve, yaˇ ehˉ chi yawˇ kaˇ ve. Hk'aw awˉ lawˉ peuˇ ve g'a kaˇ kuiˬ, awˉ lawˉ peuˇ ve g'a mawˬ kuiˬ, awˉ lawˉ peuˇ ve shiˍ kuiˬ, awˉ lawˉ peuˇ ve saˍ laꞈ g'oˍ, awˉ lawˉ peuˇ ve naˆ tsuhˇ gu laˇ paˍ, awˉ lawˉ peuˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ caˆ nyiˉ laˇ paˍ, awˉ lawˉ peuˇ ve pfuhˇ toˇ laˇ paˍ, awˉ lawˉ peuˇ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ chaw ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ te leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tuˬ, maˍ piˇ shawˉ piˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ mehˍ. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ lo nyiˇ teˇ chi k'awˇ hk'awꞈ hk'e taˇ g'a ca gu taˍ ve htaˇ, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ bon yaˇ teˇ hpaˍ, oˇ awˬ liˇ teh taˍ ve ceˇ teˇ chi hiˉ hk'awꞈ awˬ hawˉ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ve bon liˇ shiˉ hk'aˇ maˍ piˇ maˇ hpehꞈ. Hteˇ k'o k'o, shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ liꞈ hpu heˆ ve Sunday school tehꞈ k'oˆ ve shinˉ nyi shinˉ nyi gaˬ k'o bon co hpawˇ ha hpawˇ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve maˇ te hpehꞈ ceˇ. Awˬ liˇ teˇ nyiˉ leh tawˍ a ve teˇ chi hk'awꞈ awˬ hk'oˆ mehˆ k'o te maˇ hpehꞈ k'oˆ ve, hk'a maˇ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ le. Chi pa taw, ngaˬ hui ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e htaˇ a piˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui aˉ hk'aw lo awˬ ngaˇ hk'awꞈ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hk'a dehꞈ maˍ piˇ shawˉ piˇ tuˬ, hk'a leh dawˇ law leh G'uiˬsha ve awˬ lawn hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ yaw piˇ tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve mehˍ. Ngaˬ hui maˇ te, ngaˬ hui yaˇ yuˬ kaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a maˍ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ ve, ngaˇ hk'awꞈ leh awˬ leuˉ gaˬ laˇ k'o, ngaˬ hui ve yaˇ ngaˬ hui maˍ maˇ hpehꞈ-o. Ngaˬ hui maˍ hkawˇ kaꞈ yaˇ maˇ na laˇ-o ve, a ciˉ tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui cuˇ yiˍ saˍ laꞈ ma saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma chi hk'e k'oˆ laˇ ve, saˍ laꞈ ma chi hk'e k'oˆ laˇ ve k'oˆ ve, awˬ pa awˬ e aꞈ shiˍ ve chaw maˇ shawˍ, awˬ pa awˬ e aꞈ saˍ laꞈ ma maˇ shawˍ ve, ngaˇ hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o, chi pa taw teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ chaw hk'oˆ hk'a leh maˇ nawˇ daꞈ htaˇ ceh tiˉ ngaˬ hui yaˇ aꞈ g'a maˍ ve, awˉ lawˉ peuˬ ve saˍ laꞈ ma ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve yaˇ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ sheˆ. Nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ k'o, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e lehˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ k'oˆ ve hk'e, a pa k'oˆ ve hk'e te, neˇ k'oˆ ve hk'e te, a pa neˇ te ve hk'e taˇ te tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Aˉ ciˍ ku lehˬ, yawˇ hk'aw yawˇ suhˆ teˇ hpawˇ lo sehˆ k'ai ve pa taw, yawˇ ve yaˇ hk'a poˬ la hk'a peuˬ kaꞈ teˇ jawˬ liˇ sehˆ tiˉ k'ai ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Awˬ pa awˬ e hk'ehꞈ hk'e k'o, chi hk'e yaˇ chi hk'e hpehꞈ ve hpaˇ naˆ k'o yaˇ naˆ ve k'oˆ ve, chi pa taw ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ tehˬ awˬ na daꞈ jaˇ ve henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ g'a hpehꞈ piˇ ve mehˍ. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e maˇ daꞈ k'o, yaˇ maˇ daꞈ g'a ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te. Shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ k'o, ngaˬ hui yaˇ duˬ htaꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui cheuˬ ve puiˉ ve shu chaw k'o, ngaˬ hui chiˇ mvuh ve yaˇ k'o chiˇ mvuh hkawˇ maˇ nawˇ ve, a yeˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ, a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chiˇ mvuh ve k'oˆ ve yaˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ hko ve, hko jaˇ ve hk'aw lo kanˇ te puiˉ jaˇ ve, kanˇ te puiˉ jaˇ pa taw kanˇ luˬ e ve cawˬ ve, kanˇ daꞈ ve a cawˬ ve, ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hko jaˇ ve htaꞈ hko jaˇ taˇ dawˇ. Hpeˆ tehˆ jaˇ, hpeˆ tehˆ jaˇ ceh tiˉ k'o, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ chaw k'ai ve oˇ k'ai ve, chaw htawˇ ve oˇ htawˇ ve, teˇ hkui tiˉ kaꞈ k'aˉ lo vuiˬ piˇ a kaꞈ caw hpaˆ baˬ peuˬ leh caw k'ehˉ tawˆ peuˬ sheˍ ve, teˇ hkui tiˉ te paˆ peuˬ ve k'oˆ ve ngaˬ hui awˬ chi hk'e k'oˆ ve, maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve yaˇ chi a hk'a htoꞈ ma te leh, chaw ehˉ teˇ maˬ hpaw piˇ a k'o, awˬ hkawˇ tawˆ puiˉ ve leh, awˬ hk'aw htoꞈ ma keu ve leh, a htoꞈ ma te ve leh, shiˍ gaˇ jaˇ ve pa taw hpeuꞈ nyi ve hpaw nyi ve, awˬ sheh mawˬ a k'o, suhˉ a gaˇ ve htoꞈ ma pa taw awˬ sheh chi suhˉ a ve leh, suhˉ k'ehˆ a nyi gaˇ ve, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o suhˉ hpoˆ peuˬ paˆ hpoˆ peuˬ ve, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui taˇ deˇ. Yawˇ shiˍ gaˇ ve, yawˇ puiˉ gaˇ ve, yawˇ g'aꞈ ca gaˇ ve, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui paˍ lonˉ teˇ g'aˇ yaˇ ehˉ htaꞈ k'o, oˇ radio k'oˆ ve kehˉ sehˆ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ hk'a suhˉ tuˬ yoˬ. Hk'a peu-eˬ chaw suhˉ nyi ve, chaw hpaˆ hpoˆ a nyi ve, chaw te a nyi ve teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'a peu-eˬ g'awˆ caˉ g'a teˇ hpaˍ k'o maˇ te g'a. Yaꞈ nyi yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hk'a guiˇ tuˬ oˇ hk'e yoˬ mehˆ laˇ. Awˬ sheh teˇ maˬ teˇ maˬ teˇ maˬ g'awˆ caˉ leh mawˬ tawˍ kaˇ hpehꞈ ve laˇ, chaw lonˉ hpehꞈ ve laˇ k'oˆ ve chi, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ oˇ nawˬ nehˆ kanˉ g'a teꞈ te tuˬ te chehˇ ve mawˬ. Chi hk'e te chehˇ ve ngaˬ hui awˬ hko jaˇ k'oˆ chehˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chi hpeˆ tehˆ jaˇ leh shiˍ gaˇ jaˇ ve, puiˉ gaˇ jaˇ ve, na g'a gaˇ jaˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ piˇ g'a leh chiˇ mvuh piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ cawˇ ve k'o maˇ cawˇ tehꞈ yaꞈ yeuˉ tuˬ maˍ ve yoˬ. Kaˇ laˇ teˇ ceuˬ yaˇ suhˆ cehˬ taˆ ve kaꞈ taˇ taˆ-e maˇ k'oˆ law k'oˆ ve, taˆ-e tcuh ve, ce leh naˍ k'o, suhˆ cehˬ taˆ-e k'o ce k'o naˍ la ve k'oˆ ve, henˇ yuˬ tcuh ve ceˇ. Ca taw ngaˬ hui hko ve hko ve oˇ chehˇ ve hko ve maˇ heˆ oˇ ve chi yawˇ henˇ yuˬ chehˇ ve, daꞈ ve awˬ ceuˬ k'o ngaˬ hui chiˇ mvuh piˇ leh maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ k'o cawˇ ve awˬ hk'aˇ beˆ maˍ piˇ g'a ve awˬ pa awˬ e hpehꞈ piˇ tuˬ kaꞈ, awˬ pa awˬ e kaꞈ yaˇ maˍ ve cuˇ yiˍ hk'a biˇ henˇ tuˬ loˍ ve law. Awˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yaˇ co leh ngaˬ hui awˬ pa awˬ e co maˇ shuˍ daꞈ-oˬ k'oˆ ve chi htaꞈ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw mawˇ co caˇ k'o chi hk'e maˇ heˆ, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e co htaˇ chi hk'e maˇ heˆ, nawˬ hui chi hk'e taˇ te k'oˆ chehˇ ve awˬ co-e maˇ heˆ-oˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e leh ngaˬ hui yaˇ ehˉ hpehꞈ htaˇ ve awˬ co-e a ciˉ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ-oˬ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ hpehꞈ chehˇ htaˇ k'o teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Boˇ shiˍ hteˆ guiˇ a laˇ. Ciˇ kuiˇ tuˬ shu guˇ maˇ cawˬ. Htawˇ G'uiˬsha te, htawˇ G'uiˬsha maˇ cawˬ, suhˆ tcuhˉ k'o tawˆ leh gaˬ gaˬ yaꞈ k'o, hkui sheh nyi paˉ na leh moˇ hpehˇ ce ve, Kanˉ yawˇ ciˇ ve tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Mvuhˇ hpe ceh naw naw te gaˇ k'o, aˉ lehꞈ mehˍ cehˬ naˉ taˍ jaˇ cehˬ k'oˆ ve, aˉ lehꞈ mehˍ cehˬ hk'oˆ awˬ k'aˉ taˆ leh, mawꞈ hk'e le pawˆ naw guiˇ ve, chi hko ko ve chaˍ siˉ yoˇ tehꞈ k'oˆ ve mawꞈ chi teˇ ceuˬ awˬ hk'oˆ taˆ leh, awˬ hpui teh nawˉ chehˇ guiˇ ve, awˬ peuˬ taˆ nawˉ ve, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve awˬ meh teˇ g'aˇ kuˬ daꞈ leh naˆ bawˆ daꞈ ve te ve, hk'a shehˍ law guiˇ ve, chi hk'e ve a poˍ k'o ngaˬ hui yaˇ ehˉ htawˇ te tuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yaˇ awˬ maˇ heˆ law laꞈ sheh hk'aw hpu ehˉ teˇ maˬ ka k'oˆ leh, te tuˬ pehˇ jaˇ geh leˬ guiˇ ve a taˍ leh, bawˆ daꞈ ve a taˍ leh, chaw nyi oˇ nyi ve a te chaw te oˇ te ve a taˍ leh, oˇ maˇ ca shuˍ daꞈ-o. Ngaˬ hui yaˇ, ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ leh yaꞈ nyi ve yaˇ ehˉ co-e. Chi pa taw yaꞈ nyi ve awˬ co-e hk'aˬ hk'e gaˬ-oˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e maˇ na g'a k'o yaˇ htaꞈ maˍ maˇ laˬ sheˆ maˇ laˬ, nyi ma haꞈ g'awˇ ve. Ngaˬ hui chaw mawˇ co-e leh yaˇ co-e maˇ shuˍ daꞈ ve chi htaꞈ na g'a tuˬ loˍ ve hk'e, yaˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ heˆ, ngaˬ maˇ heˆ, ngaˬ chaw mawˇ shiˍ ve hk'e yawˇ maˇ shiˍ. Ngaˬ awˬ pa e hpehꞈ tcuh gaˇ hk'e yawˇ hpehꞈ tuˬ maˇ heˆ. Chi pa taw yawˇ hui ngaˬ hui hpehꞈ tcuh gaˇ ve hk'e le te leh hpehꞈ tcuh maˇ hpehꞈ. Yawˇ hpehꞈ la gaˇ ve teˇ hpaˍ hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ, nawˆ cehˬ to la laˇ k'o, nawˆ cehˬ taˆ e hpehꞈ tuˬ awˬ gawˇ tcuhˉ piˇ ve hk'e g'a g'aꞈ tcuhˉ piˇ tuˬ ve awˬ gawˇ ngaˬ hui ve awˬ pa e hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo g'a k'oˆ ve, hehˉ chaweh taˇ te k'oˆ ve, kanˇ paˆ taˇ yehˇ k'oˆ ve, ngaˬ k'oˆ ve hk'e te, ngaˬ maˇ k'oˆ k'o ceˇ kaꞈ taˇ ca te, a pa neˬ a maˇ htu laˇ k'o teˇ chiˉ kaꞈ taˇ ca kawˇ te. Hk'aˬ hk'e te nawˬ yaˇ caꞈ k'aꞈ naˆ k'aꞈ hpehꞈ ve ce ve nawˬ aˬ htoꞈ htaˇ tiˉ g'a te k'o, yawˇ htaꞈ maˇ shiˍ la, htaꞈ maˇ puiˉ la. Yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ hpehꞈ tcuh gaˇ ve hk'e te maˇ hpehꞈ. Yawˇ uiˍ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui iˉ kaˆ pfuhˍ paˍ g'a te ve, miˬ hkuiˇ hk'a leh g'a keu piˇ ve ngaˬ hui awˬ pa awˬ e ve kanˉ, iˉ kaˆ g'a pfuhˍ piˇ ve kaꞈ awˬ pa awˬ e ve kanˉ, miˬguiˬ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, awˬ cehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, cawˬ la ve peuˬ meuˍ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ baˬ piˇ tuˬ ve ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e kanˉ, awˬ cehˬ chi uiˍ la tuˬ ve a, ngaˬ hui kanˉ maˇ heˆ. Yawˇ hk'aw yawˇ uiˍ la tuˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ pa awˬ e te kuiˬ cawˬ ve kanˉ te chehˇ htaˇ ngaˬ hui kanˇ paˆ yehˇ leh yaˇ hk'oˆ nyiˇ leh baˆ leh fawˉ leh mehˍ leh te ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, nuˬ yaˇ teꞈ chiˉ shiˍ maˇ heˆ, ngaˬ hui hkawˇ naˆ k'oˆ ve kaꞈ maˇ g'a k'oˆ tuˬ, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e shaˍ tiꞈ te sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve hk'e yaˇ htaꞈ maˍ piˇ sheˍ piˇ puiˉ ve chaw, haꞈ yuˬ piˇ puiˉ ve chaw awˬ pa awˬ e hpehꞈ piˇ sheˍ. Awˬ leh meuˇ hkawꞈ maˬ teˇ maˬ k'o, yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ pa awˬ e chi hk'a shuˍ ehˍ haꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Taˇ fuiˍ haꞈ, taˇ pehˬ haꞈ, maˍ sha leh maˍ haˍ leh, cuˇ yiˍ cawˬ leh k'aꞈ jaˇ ngeu jaˇ leh, taˇ fuiˍ. Nyi maˇ yaˇ deˇ deˇ yoˬ. Teˇ g'aˇ g'aˇ lehˬ cheuˬ tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ g'aˇ lehˬ ngeu tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ g'aˇ lehˬ hpeˇ li teˇ li tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ g'aˇ lehˬ hteuˇ jaˇ tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ g'aˇ lehˬ maˍ sha jaˇ tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ g'aˇ lehˬ chaw hkawˇ maˇ na ve cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a shuˍ haꞈ. Maˇ haꞈ g'a k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ, nawˬ nyi ma tiˉ nawˬ ceh tiˉ haꞈ g'awˇ ve, mawˇ te sho laˇ ve, chaw hkawˇ maˇ na, aˉ hk'aw maˇ k'awꞈ laˇ ve, nawˬ g'aˇ hteꞈ k'oˆ laˇ k'o, g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la ve, haꞈ pehnˇ ve tiˉ maˍ piˇ a nyi, haꞈ pehnˇ ve a shu kaꞈ maˇ g'a. Taˇ deˇ piˇ, na g'a piˇ, loˍ ve hk'e ga piˇ, cawˇ ve awˬ hk'aˇ beˆ maˍ piˇ. Hk'aˬ hk'e te leh awˬ pa awˬ e ve g'aˇ ma peuˬ ve toꞈ laꞈ k'oˆ hawˉ lo g'aˇ yehˇ awˬ ca tawˆ e gaˬ-oˬ. Awˬ pa awˬ e haꞈ pehnˇ ve hawˉ lo yaˇ k'ai maˇ gaˬ. Maˍ yaꞈ ve pa taw, awˬ hk'aˇ maˇ cawˇ pa taw g'a hkanˍ chehˇ ve chi pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a shuˍ ehˍ haꞈ mehˍ. Maˍ sha ve chaw kaꞈ, maˍ haˍ ve chaw kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ haꞈ ve, awˬ pa awˬ e hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ paˉ taˇ pawˬ. Shu ca hto la ve nawˬ yaˇ chi hk'e te ce, oˇ hk'e te ce k'o, ngaˬ yaˇ chi hk'e maˇ te, ngaˬ yaˇ hk'e taˇ k'oˆ. Nawˬ yaˇ ngaˬ hko hk'aw iˉ shiˍ hk'aw ca la ve, ngaˬ yaˇ hk'awˇ ve taˇ k'oˆ, ngaˬ yaˇ ngaˬ hk'a bvuhˇ caˍ chehˇ ve. Awˬ paˉ pawˬ ve awˬ leh meuˇ gaˬ k'o chaw hk'awˇ hpehꞈ k'ai ve. Awˬ paˉ taˇ pawˬ shu k'oˆ laˇ k'o na, awˬ paˉ awˬ keu k'oˆ ve chaw nawˬ yaˇ naˬ taweh nawˬ aꞈ maˇ ca k'oˆ. Maˇ cawˇ ve pa taw maˍ piˇ dawˇ leh nawˬ aꞈ ca k'oˆ la ve chi pa taw yaˇ haꞈ hk'a leh haꞈ, awˬ paˉ kaꞈ taˇ pawˬ. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e kaꞈ chi hk'e te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ pa awˬ e kaꞈ uˉ hpu paˇ hpu htaˇ hk'a gaˬ co zuhˬ ha zuhˬ g'a chehˇ ve hk'e le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ awˬ pa awˬ e hk'e co zuhˬ ha zuhˬ g'a chehˇ ve, uiˍ la mvuh la paw la sha la ve awˬ bon chi ve htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ gaˇ jaˇ ve pa taw, nawˬ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˇ yawˇ yaˇ te-oˬ tehꞈ G'uiˬsha awˬ liˇ teh laˇ taˍ ve htaꞈ taˇ htaꞈ pehˆ mehˍ. A yeˇ hk'a dehꞈ yuˬ leh, ngaˬ hui a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, hk'aˬ ma te gaˇ kaꞈ te tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ g'a-oˬ. Awˬ pa awˬ e cawˬ taˍ ve teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˇ yawˇ yaˇ te piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ chi ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw nawˇ la leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ce keu tawˇ keu taˍ leh dawˇ nawˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a kaˇ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e htaꞈ ngaˬ hui taˍ uiˍ tuˬ, yawˆ yan tuˬ, haꞈ tuˬ, ga piˇ te piˇ g'a tuˬ, maˍ laˇ ve hk'e ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yaˇ duˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e te g'a hu g'a haꞈ shaˉ tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ pyawˬ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ, ha lehˬ ve nyi hk'aˇ suh ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ jaˇ ve ngaˬ hui ve a poˍ a pi teˇ hpaˍ caˇ meh dawˬ meh zuhꞈ meh k'aˇ meh cawˬ leh, yaˇ haiˬ yaˇ haˆ teˇ hpaˍ pa taw yawˇ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'a biˇ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Awˬ pa awˬ e g'a hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ cawˬ ve hk'e, a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ haꞈ ve hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htawˇ awˬ pa awˬ e htaꞈ haꞈ leh awˬ pa awˬ e hkawˇ na puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, yehˬ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ, yehˬ shehˍ ma maˇ cawˬ htawˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ haꞈ cawˬ ve htaꞈ nyi ma hk'aw ha lehˬ dawˇ sha leh, G'uiˬsha hk'aw ve biˇ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw naˬ kuiˬ htaꞈ gu na laˇ-oˬ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ hu ve kanˉ g'a te tuˬ ve teˇ ceuˬ le le awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, maˇ g'a te hpiˇ tuˬ, shu naˬ tuˬ maˇ g'a te tuˬ, shu shonˇ tuˬ maˇ g'a te puiˉ hpehꞈ tuˬ nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ taˍ laˇ leh, ngaˬ hui te ve kanˉ pa taw ngaˬ hui loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw piˇ laˇ-oˆ. G'uiˬsha caˍ laˇ ve pa taw g'a caˇ ve, G'uiˬsha feuˉ laˇ ve pa taw g'a veuꞈ ve, G'uiˬsha bon naꞈ laˇ ve pa taw paw sha la ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma ngaˬ hui geh maˇ paˇ maˇ guiˇ chehˇ leh G'uiˬsha shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui bon lawˬ maˇ gaˬ ve hkawˇ maˇ gaˬ ve leh, mehˆ shiˍ nyi mawˬ maˇ g'a ve kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ ve G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh ponˬ laˇ hpehꞈ tuˬ leh, teˇ nyi mvuhˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ngaˬ geh awˬ bon te laˇ g'a hpehꞈ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˉ taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon shiˍ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˬ meh. Maˇ cawˬ k'o,